Peucah kajak keunoe kon ka kumi tuleueng. Kajak baca dongeng, tu keudeuh lé mak aku. Nyoe bang ka dongeng, bang. Sini eu bang, bèk neupeugah dongeng. Oh, roh. Nyoe kon cerita silsilah Raja Aceh nyoe. Nyang keuh, bèk neupeugah dongeng. Keu lôn bang, lagèe padeh. Oh, roh, ka cara. Di bang watèe tanyoe hana bot, tabaca buku cerita nyoe. Oh, kah, nyoe ka jeuet keu buet kah? Supaya tanyoe watèe rayeuk bèk peungeuh lé gob. Beutôi ka peugah berarti nyoe suah tabaca nyoe buku nyoe sabe-sabe. Nyoe tanyoe bang hana muphom sejarah. Ho nyang tajak itu ngerti lé gob. Jadi bang tanyoe bacut-bacut sapeue cerita pahlawan, tateupeue. Nyan baca ka na Purnama Kula, keupeue suah tabaca lam uteuen teungoh tameumit tuleueng, adoh tabaca buku. Purnama Kula bang, na teuntèe butèe lé purnama sejarah. Tanyoe hana muphom sejarah bang, peungeut lé gob. Bahasa peungeut tu. Aceh ureueng nyoe contoh jih, peugah Aceh begini, Aceh begitu bang. Nah, tanyoe muphom sejarah bang, mudah peungeut lé gob. Eh, Boceh, kiban man tanyoe jak peungeut lé gob? Kiban maksud kah? Lagèe uroe nyoe bang, peugah Islam kon dari Aceh. Islam kon dari Arab, ikah kiban? Bangai bang, maksud lôn Islam u Indonesia bang. Man jinoe pai peugah man Islam dari pat jinoe? Islam Indonesia dari Paris peugah. Oh nyan, Boceh, anjir, beuteh lagèe nyan. Pane mungken Islam dari Paris di Jawa kan? Islam nyan kan dari Aceh. Nyoe kon karena nèk tu geutanyoe peujuang agama Islam nyoe, hana Islam nyoe sang di Indonesia. Engkau bang tanyoe harus tabaca buku nyoe, meuhan tanyoe peungeut tu. Oh, roh. Memang kah Boceh panyang antena tu. Makanya abang tanyoe beucarông, bèk mudah peungeut lé gob. Oh, kah. Ka beureh nyan. Bèk watèe uroe galong ngon buku dongeng. Oh. Dah tiap generasi bangai. Padahai gadôh ngon buku cincang. Bacalah cerita nyang pahlawan. Supaya taturi soro. Bakat tuha mata bangai. Ya, ya, Boceh. Boyak utawa nyoe tuleueng pih ka habéh nyoe. Deh, deh, bang. 45 deh, bang. Oh. 85 deh. Cilong. Nyang tang apa, Dek? Teupeu, Bang. Yang penting nyang tuha, Bang. Buka pada, okey.